Iwui amingna Phungkhayai Mahungkhuiya, i Hungpungwui eina lei. Arui Sikhui lui Hungpung hili i khai farm sāya. Khai farm sāda khalei hi ringphālāk kahaiya, chingri kahaiya, kala income khamathā akha ngasāya. Khai khayangli, khai mi kazāli, problem tension katongkha maleida ringphālāk eina kai kapaiya akha ngasāya. Yaruila ngarinda shaikaphā khai ithum khalattawui samphang shaida, ithum eina ithum pheisāla generate sāda, lumlaoda ringphāda khai kaphā chila ngasāya da yaruili aja i share sāhaina. Harla tarākha kayang haira. Ali sheba, ali pheisā kating, awui kachot, chakha chi limited numbers tao, tarākhalala maram khiwuivang khala jiakha ali kashak kazā sheba limitation leihaoda chotnao. Sei, hok, ithumwui yang, kala chili zangda khaleiya kashak kazāwui pheisā tarākha laga ithumna samphang hi teolākhao. Tarākha hok kailala, sei kailala, mi akhawui limit masākharar hi leihaoda, khai hi lāk eina, anao semkhuilaga lāk eina lupā avamangla lakh, kha hakha lupā 10, 50, 100 crore wuina. Ishi district na ithum hiyākha shaikaphā khai hi cultivate masāla khalei hi, cultivate sālaga ithum shaikaphā khai chi ithum shaisa. Ithum mang maningla ithumwui khongnai mibinglila ithumwui shaikaphā khai hi shaingasak khavai kaji hi iya yaruili hi message mikhangaina. Chieina yaruibingnala, yo, hiyākha ringphai, hiyākha kannai, hiyākha shāphai kaji theida, chungmeidanala kaikhuilaga khuishoksa kaji hiwui message hāngkhangaina. Ina khai farm kasā hi haokaphok zingkum kathum struggle sālaga kongshokta siphan zingrot ungda dismiss tāhaowa. Zero onhaowa zingkum kathumli. Thālala i ning mateomana. Hiva haklāk kahai project akhana, ringphālāk kahai project akhana da kateonao eina haophokluilaga, ajakum zingkum katharuk kali i yaruili kaphongna. Da katonga chi zingkum chākakha, zingkum chiko kahaira. Kha zingkum tharuk struggle sālaga i ajakum katharuk hili yaruili khai kaikaiwui ringphā, khai kaikaiwui kankhana hi i yaruili chitheingailāk haoda i aja mela kasāna. Zingkum tharuk kharāwui lungli mataimeithuida apam hiwui eina ngachakting kahaiwui eina yarui lumkhalaoli vākhangaila rāya. Kha chi iwui ot hi ungshung khavai chida chi khāngkhuilaga lumshilao chi thang mathangkha ila, i miwui eina maningla iwui eina ringkaphā lumshilao hi samphang khavai chungmei ngareida kachot kayākha khānglaga, kala khai kaili ithumwuili kasak kathum lei. Number one, khali kasā mi. Number two li, tara, kahen, kazing kharo khamar. Number three li, aku akai. Kathum hi ithum mayon theilāk eina mayon phungra, thākha success sāra ithum kaji hi i hāngngaiya. Kala matanghailākla yangsang khami, mayon kakhui hi darkar sālāka da hi i hāngngaiya. Teomeithui kaji, maleiphalungmada sāka kaji amount eina hāngsa jiakha, 55,000 hiva darkar sai. Khai anao, kashak kazā, net, hibing hi, hiva must na, hi darkar sāya. Kala ithumwui ningkasangwui alungli hi leihailaga ot sāpai. Fishery Department na atam kasāngkha yangkhailaga, achon achakum chang iwui farm hili athum inquiry yaorārāsai. Rāyanglaga iwui kaikasā hi rātheilaga, as, na ningsangda lei. Na himang masālu. Na anao, anao semlaga Ukhrul district li yaruili distribute sākhavai hina sāphungra. Nali scheme sangmira da sangkhamine. Ina ngatanlaga ngahomlaga samphangva maningmakho. Kha na ningsanglāk kahai na kathāna sākha success sāra china, achiwui hatchery anao kasem hi na sālu da scheme chi ili sangkhamine. Scheme hi lakh 7 sangwui scheme ne. Tanki, hatchery wui, ithumwui net, hapa hibing hi katonga, kala azatnao, khikha khikha darkar vang da chi sangkhamine. Chiwui eina ina struggle sārāla success masārarla leikasā chi scheme chi samphang eina i success sāhaowe. Kala aja hithāda yaruili iwui success story hi ishi Tangkhul, ishi Ukhrul district la tarākha sākapai lei. Ningsanglāk eina sākha, makashoi government nala, yo, khi sāda lei, kathāda lei, khi vāthao kaji, rārā sālākra kaji hi i shitsange. Kalala, kachikathāna struggle sārālaga, sānglāk eina struggle sārālaga, chotlāk eina success masārarla leisākha, ithum changchangda state wui akhavābinglila, district wui akhavābinglila, ithum changchangda ngachonlaga facility samphangkhavai hi sāra kaji hi iwui khanganingne. Ot kasā hotkhanā chiva samphangilāke. Chotda kakhang, khangkashap, success masārarla khanglaga rāda khaleibing athumva eligible sāi. Hi i athumli ning masuitālākla hotnālaga sāvākhavai hi i advice sāngaiye. Kala kachikathāna chikathā leiakha, ithum changchangda approach sākapai chi approach sāngarumsa kaji hi iwui message ne. Scheme hi tanra jiakha iwui, so far iwui theikhuili kum kachida form chihoi. Form kachiho hili form fill up sāra. Kala selection da akha leiluiye. District wui akha, Imphal wui center wui akha da leiye. Da chili form chi apply sāserse. Kala kachangkhat sāda khaleibing hi, hibingli akhavābingli hokhuilaga eyewitness sākhangasakla darkar akha sāiye. Maramva, ila sāngaiye, ila sāda lei, ila hithai kaji mi tarākhane. Kha kachangkhat mashungrik eina kasā mi chi kayākha khala kaji, ashilila proof reading hi khuilaga, khuingasakkhavai hi ithum hotnālaga, proof reading leiakha ithumlila chiwui facilities chi mathāmeida samphangkapai lei kaji hi i hāngngai. Achālakhava iwui haokaphokliva i plan eina sangkahaina khai. Kha iwui sangkahai hi success masāpaithui. Chiwui eina Fishery Department na training mi kachida i vākazangne. Kala chimang maningla KVK ICAR na training khami, Shihaili khamili eina tangda training leiye kaji eina tang i vāzange. Imphalli training lei i tāzange. Time to time li iwui makathei, iwui khavāt chi vāngahānkhuida i rura vāzange. Khiwuivang khala jiakha ithum hi iwui ot sāki kaji iwui project li kathā, kathā, kathā kaji matheilākla plan eina sāakha ungshungshilāke. Chiwui eina ithum hila at least tamkakhui, shikakhui, matheikha ngahānkakhui, ngahānkhavaiva ithum sāphungra, kala theilaga ithum ot sāphungra kaji i hāngngai. Training hi Ukhrulli Fishery Department li khanishi kathumshi khuiri i. ICAR li i khanishi khuire, KVK wuli khanishi khuihaira Ukhrulli. Da ngarumsākha tharuk shiniva i training zanghaira. Traditional Fishing Mela hi pheisāli khangahom maningmana, pheisā samphang khavai katānla maningmana. Kha ithum kaphungnao hi khai maleithura, shai khavai maleithura, ayarwui khuikharā chi mapam shaipamhaira. Yo, ithumla kei khavai tarākha lei. Keiusa, khai kei hi hiyākha ringphāya, khai kei hi hiyākha kannāpairali da, da amik eina witness rāsālaga, ringkaphā chi enjoy rāsālaga, rātheikha, ai ila sāra. Yo, hiya ringphāya, hiya ungtāya, ila sāra, ila keira da, chungmeida shok khavai, chieina, i katong tākhanar maphaninglākla sākahaina. Kalala, ithummang sākapam chi, khipāna matheimana, ithummang katheina. Chieina, district wui akhavābing, government wui akhavābing, state wui akhavābingna rātheimiakha, yo, ningkasang mi hiyākha leidalei, sākathei mila hiyākha leidalei jiakha, athumna rātheimiakha, ithumwui kasak kachot chi, financial assistance lala, ithumwui knowledge khavāt mathei thangkhameila nilala, athumna yangsangmida, katommida, tamchitheimida, ithum success sāpai kaji vang eina sākahaina. Khaiwui income, khai keilaga, niyom mashungrik eina, jiakha, kateonao chi sākhui theiphalungra, anao chi pharkhui theiphalungra, anao ruikhui theiphalungra. Chithākha, chiwui mayankhui, ruikakhui, keikakhui hina, ina lupā akha kasang hi lupā 10li masuikathā i profit samphangpai. Ina lupā 10wui invest sāli i 10000li less makasā i samphangpai. Chithāhaokida huge amount ithum target sāpaiya. Kateonao china ithum haklāk eina. Example li, khai kg 2, ava kakā akhana, lakh 1, lakh 2 ara pharshokmihaira. Lupā ava mangla lakh 1, 2na. Thākha, iwui invest hiya loss sālākda lei, kateonao mate. Makhalei i kathāva, ava 10na pharmihaiakha, lakh lakh zangkahaina. Naoda ruikhuilaga, fingerling size kākahai tharanli malokharar amount ngasai. Tachi ithum chikathāwui small investment li huge income rākhavai apong hi khai maningla khangatei maleimana. Hi ithum hi anaola ruikhuisa, anaola pharkhuisa, keikhuisa, kateonao invest sālaga tarākha samphangkhavai ithum themsa kaji hi i hāngngai. Achonthang yaruina lumlaolāk eina ringphāda rākhuikahai khai hi average li 2 kg, ai, 4 kg, 4.5 kg kathāla zanga. Kha average li 2 kg hi 80,000, more than 80,000 va chi sanglaga sākahaina. Kateoteo zangakha lakh jira. Kha kateo chi hailaga kg 2wui average chang hi 80,000 pieces hi yaruili enjoy sāsa da sāngasakkahaina. Khai hi i mathālāk eina keilaga, i success sākhavai sāphalungra jiakha, a hi committed sāphalungra. Kala some knowledge, khai kathāda, khaina kathāda zā, khai hi kathāda keipai, tarawui condition kathāra kaji hi, chiwui some knowledge va at least leiphalungra. Mangsena ithumwui achālakha ishāvā long, ishāvā long kakei thāda, kakei chiva success percentage va low sālākhaora. Jihaokida makeirangakha ina azat kathāda, ako akai kathāda protect sāra, tara quality kathāda haira, chikathā makeirangakha chiwui katonga preparation sāsārailaga, kashakazāwui ranu, tarawui ranu, surrounding area ranu, katonga chi sāsārailaga chili ungkakei chiva success sāphalungra kaji i hāngngai. Da preparation li rida, china khamataiyana. Kaikhaiwui thili sākhami pa china second na. Da chithāhaida masārangla rida ngarānsāra prepare sāsāra kashak kazā tara sāsārala sāmiserlu, chiwuili khaisanglu, thākha kala mathālāk eina, mathāhailākla ngashun ngayā mayonmilu. Chithākha success sālākra kaji hiya iwui experience athishurda i chi hāngngai. Maowui leisera, kha kazāla leisera, kha iwui khai chi, iwui har chi, iwui hok chi da ningsanglāk eina yangkathei. Marāchaoranglaga khi mai sāngayi kaji pa china important sāi. Iwuili khaimao rālaga hithāhaowa kaji marākashok maram akha khani i share sākei. Rākapaina, khai chungnaida rākapaina. Kha ila precaution measures hi simplest form li ina yaruili chitheikhangai hāngkhangai lei. Chiva kathākhala jiakha, kachāng akhali azat hangkhur ranu, ntana ranu, or thaothinao ranu, mi kazā chili machi kateokha nik sālaga mizai. Aja rāshungda amao marāmana. Marakhali khainao chi kazat khayangli kahung spot, angachāngli ka, awui khikhala fins li ka khili kahung spot nao kathei, kachar spot nao kathei, leikhareo sāda azatli machi manālaga khachai miakha raisārao. Chieina so far saklāk kahai amao kaji iwuili matheiranga. Mi khangateiwuili vākhayang tharanli kachar avārvār kahai thāda kazālaga tarā kathi i vātheiya. Chi amaolāk da khuira, kahung asang kaida tātung kahai, sui kahai thāda tarā katheiya. Kha athum chi just thāda keila haikahai khayangla mayangsangluiki kaji. Keida leiya, da haikahai apambing vākatheina. Iwuiliva chi aja rāshungda marāshokrang. Rākhara ara vaoki chili, ajakum hi teola reila, ila experience khikha maleisālala ina sāra da sāhaina. Kha ara next liva, ajakumli mataimeikhar da, ringphāmeikhar da, hakmeikhar da i sāngaida lei, i hi sālākra kaji iwui ningrin leiya. Ishi Tangkhulnao, ayarwui khai shaikashi khai chi mashaisa. Ishi khalattawui khai chi ayarmili yo shaikaphā da ayarmina kashai, lokashai, lokhamang sākhavai hotnāsa kaji hi ishi Tangkhul Express li hiwui message hi yaruili khamingasakngaiya kaji hi i request na.